Bana sikhaya manje sibusele ngale mini yesithathu kule nyanga yesibhozo ndithi kuwe uba unayo i-chance man yozikhulisela abantwana bakho khawuzikhulisele mntasekhaya ngoba inintsi into eyenzekayo xa umntana ekhuliswa ngabanye abantu, even if your family or whoever, your mom, your sister, umntana xa ukhuliselwa yena iba khona la tainted bond eyenzeke between the two of you, that bond connection iqhawuke kancinci na. Even though noba wena uzathi hayi akho nto ndingamenzela yona, ndiyamthengela impahla, ndiyagoduka, ndiyamthatha ngeholideyi, it's because andinatshantsi ntontoni. Mntasekhaya ndiyakuxelela ndithi sikwixesha lento yobana ngoku thatha umntana wakho umkhulise ngokwakho, especially if ke nyhana isingomama wakho or ayingomzali wakho straight, like umgcinise ku-auntie or kumakazi. Ndinezizathu ke ndizothetha le nto namhlanje. Yazi as ndikhulisa umntaka sister wam ona-5 manje, ndamthatha ndamfumane na-1 year 8 months, he is 5 years old. Ukho ndiyiqaphela into yobana this child is very intuitive, like uyabona, like ayikho into angayiboniyo umntana at that age. Andazi ke noba yena uspecial in a way because anyway prem and there's a lot of things that have happened to him at a young age. Kwasoleka umamam ena-1 year 8 months and ukhuliswe nguwe. That child xa ebona i-advert yase-clientele, he will tell you uba umakhulu wakhe uhleli phaya, and then akuxelele naxa ezile ngokomoya and stuff. Like this is a very intuitive child. So what I'm saying to you is that uye uthi xa ukhulisa umntana womntu umqaphele into yobana indlela aphiwe ngayo ngokomoya zizinto ezi esiye sazifumana thina as a child that was raised emizini yabantu ngapha nangapha. Inhlupheko yomoya wam iqale phaya because most of the people that raised me, they saw ubana ndinjani. Ndikhumbula ndimncinci uba ndasekhaya kwakuhle nje siyaqatshulwa sisiwe ezindaweni siyohlanjwa apha kule mizi sigcinwa kuyo, and ufumanisa uba kwenziwa thina sedwa abantu bavizithileyo, mainly me, because ndikhumbula ndimane kudade ngenye igame kuthiwa ndiyaqiniswa xa ndisilwe esikolweni ndiza koyisa abantu. I mean I was only in standard 4 elaa xesha kodwa kwakusithiwa ndiyaqiniswa. So ezinye izinto zifuneka uzijonge mntana sekhaya ngokoliso lomoya because umntana ubonakala phaya uba uphiwe ngokomoya, ubonakala at a young age. So mntasekhaya ndizothi kuwe, ndiyayazi thina amaXhosa singabona abantu bathatha abantwana bethu siyobashiya koomakhulu nobani bethunana, andijanga zogxeka umntu neengxaki zakhe bethunana, but ndithi